السلام عليكم, je suis Abdrahim Aïchkassi, stagiaire dans mon complexe de formation Haïn Nada Rabat, filière TDI, première année. J'ai un grand plaisir de vous présenter هاد la vidéo concernant le projet d'une application de gestion de laboratoire d'analyse médicale. هاد l'application اللي كتسهل علينا la gestion du patient et aussi l'échange des informations entre les personnels de laboratoire. Et ce projet est encadré par Madame Kenza Toufla. ونبداو بأول حاجة واللي هي la conception de projet. Voilà le diagramme de cas d'utilisation. عندنا هنايا l'acteur patient اللي كيمكن ليه انه ياخذ un rendez-vous ولا انه ياخذ les résultats ديال les analyses ديالو اللي déjà دار، et باش ياخذهم كيخاصو يخلص. عندنا l'acteur caissier اللي كي gérer les patients et aussi les analyses، et باش يجيريهم كيخاصو يتكونيكتا avec l'application. عندنا l'acteur technicien اللي كي hériter les mêmes choses من عند le caissier. Et عندنا l'acteur docteur اللي كي hériter les mêmes choses من عند le caissier et le technicien، et زايد عليهم بانه كي gérer les caissiers et حتى les techniciens، et باش يجيريهم كيخاصو يتكونيكتا avec l'application. ندوزو نشوفو دابا le diagramme de classes. عندنا une classe abstraite اللي سميتها personne، كي hériter منها classe patient، classe caissier، classe technicien et classe docteur. Et on a aussi des relations d'association et d'agrégation entre les classes. ندوزو دابا la partie développement. هذه هي la première interface فين يمكن l'utilisateur يختار le choix ديالو. هنايا يمكن l'utilisateur يدخل le nom d'utilisateur، هنايا le mot de passe. نختارو l'utilisateur caissier par exemple، وندخلو le nom d'utilisateur و le mot de passe. فرضا هنايا الى نسى l'utilisateur، ما دخلش le nom d'utilisateur ولا le mot de passe، l'application كت afficher واحد le message اللي فيه veuillez entrer votre nom d'utilisateur ولا veuillez entrer votre mot de passe، على حساب l'utilisateur شنو نسى ما دخلش. Voilà، هذه هي la deuxième interface من بعد ما دخلنا le nom d'utilisateur et le mot de passe. هذه هي la page d'accueil. هنايا عندنا le menu فيه les tâches اللي كيديرهم le caissier. Par exemple، بغا يجيري les patients، une fois كي cliquer على bouton patient كت afficher لينا هاد la page هادي. Par exemple، بغا ي ajouter un patient، كي cliquer على هاد le bouton كت afficher لينا هاد la forme هادي اللي فيها كندخلو les informations ديال le patient. ندخلو دابا les informations ديال un patient، on ajoute sur data grid view. هنايا من بعد ما اجوتينا le patient، كيتستوكاو لينا les informations ديالو في data grid view. عندنا هاد le bouton اللي بي كنسوبريميو les patients من data grid view. Par exemple، بغينا نسوبريميو un patient، كنسيليكسيونيو le patient اللي بغينا et كنكليكيو على le bouton، voilà، كيتسوبريما لينا من data grid view. عندنا le troisième bouton اللي كيمكن لينا به اننا موديفيو les informations ديال le patient. الا بغينا موديفيو، كنسيليكسيونيو le patient اللي بغينا et كنكليكيو على le bouton، كيرجعوا لينا les informations ديالو من data grid view، voilà، les text box. هنايا كيمكن لينا اننا نموديفيو. عندنا هاد le bouton اللي كيقرا لينا les informations ديال les patients. كنسيليكسيونيو le patient اللي بغينا et كنكليكيو على le bouton et automatiquement كيبدا يقرا لينا les informations ديال le patient. Le nom est Abderrahim, le prénom est Etkassi, numéro de carte nationale est at 456636, l'âge est 21, email est abderrahim.gmail.com, numéro de téléphone est 06 61 52 66 08, la date de naissance est 6 novembre 1998 minuit. Le genre est mâle. La date de rendez-vous est 20/06/2020 1h47 47 secondes. عندنا bouton imprimer اللي كيمكن لينا اننا نامبريميو به les informations ديال les patients avec les résultats ديال les analyses اللي دار. دابا لحد الان مازال ما دخلناش les analyses و les résultats ديالهم. الا كليكينا عليه غادي afficher لينا غير les informations ديال le patient. عندنا هنايا bouton rechercher اللي كيمكن لينا اننا نروشيرشيو على les patients par le numéro CIN. كندخلو par exemple un numéro ديال un patient et كنكليكيو sur bouton rechercher, voilà كيطلع لينا toutes les informations ديال le patient. Par exemple ندخلو le numéro du CIN غلط, voilà كيطلع لينا le message اللي فيه ce patient n'est pas sur cette liste. دابا ونكليكيو على هاد le bouton باش نختارو les analyses اللي غيدير le patient. Voilà كتافيشا لينا هاد la forme اللي كنختارو فيها les analyses. من بعد ما كنختارو les analyses كنكليكيو على bouton valider فكيتستوكاو لينا في هاد liste box. Et هنايا كندخلو le prix total. Après كنكليكيو على sauvegarder باش كيتسوفغارداو لينا في واحد le fichier texte. Et نكليكيو على bouton fermer. Et voilà هادو هما les tâches اللي كيديرهم le caissier. عندنا هنا bouton calculatrice نكليكيو عليه كتافيشا لينا هاد la page هادي اللي فيها une calculatrice يمكن لينا نكالكوليو بها le prix et des choses et cetera. نجيو دابا نكليكيو على bouton déconnecter اللي غادي يرجعنا l'interface الاولى وندخلو ب l'utilisateur technicien ونشوفو les tâches اللي عنده. كيف ما كنشوفوا هذه هي l'interface اللي عند le technicien، عنده le même chose اللي عند le caissier، حتى هو كيمكن ليه انه يجيري les patients. الاختلاف اللي كاين هو ان le caissier كيختار les analyses اللي غيديرهم le patient، اما le technicien فكيدخل les résultats ديال les analyses. كيف ما كنشوفوا الا كليكينا على هذا le bouton كتافيشا لينا هاد la forme هادي اللي مختلفه على la forme اللي عند le caissier. هنايا عندنا هاد le bouton lire les analyses، une fois كنكليكيو عليه كيتافيشاو لينا les analyses اللي déjà دخلهم le caissier. هنايا كندخلو le nom ديال chaque analyse، هنايا la résultat ديالهم، هنايا le prélèvement. Après كناجوتيهم sur data grid view. عندنا هاد le bouton كناجوتيو به، et هاد le bouton كنسوبريميو به، et هاد le bouton كنموديفيو به. Après ما كناجوتيو les analyses avec les résultats ديالهم كنكليكيو على bouton valider باش كيتستوكاو لينا في واحد le fichier texte، وهكا يمكن لينا اننا نامبريميوهم. ودابا الا جينا كليكينا على bouton imprimer غنلقاو بلي les analyses في بلايصهم avec les résultats ديالهم، حتى le prix total في بلاصتو. Voilà هادو هما les tâches اللي كانوا عند le technicien، ما كيختلفش بزاف على le caissier من غير انه كيدخل les résultats ديال les analyses. دابا ندوزو نشوفو l'utilisateur docteur ونشوفو شنو هما les tâches اللي عنده. Voilà هذه هي l'interface اللي عند le docteur. الا جينا نشوفو le menu غنلقاوه مختلف على le caissier et le technicien، بحيث يمكن ليه يجيري les patients et aussi يمكن ليه يختار les analyses et يمكن ليه حتى يدخل les résultats ديالو. Et عندنا هنا bouton caissier، الا كليكينا عليها كتافيشا لينا هاد la page اللي فيها كنجيريو les caissiers. Par exemple بغينا اجوتيو un caissier كندخلو les informations ديالو في هاد les text box، après كناجوتيوهم sur data grid view par هاد le bouton. ناجوتيو دابا un caissier. Après فاش كناجوتيه كيتستوكا لينا في data grid view. هنايا كيمكن لينا غوشيرشيو ب numéro CIN. Par exemple ندخلو le numéro et نكليكيو على rechercher فكيتافيشاو لينا toutes les informations ديال le caissier. Et عندنا هاد le bouton كنموديفيو به les informations ديال le caissier، كنكليكيو عليه فكيرجعو les informations من data grid view les text box كيف ما كنشوفو. عندنا هاد le bouton اللي كيمكن لينا نسوبريميو به من les caissiers من data grid view. هادشي فيما يخص gestion des caissiers. نشوفوا دابا gestion des techniciens. كيف ما كنشوفوا، حتى هما عندهم نفس الشيء بالنسبة les caissiers. هنا كندخلوا les informations et كن ajouter هم sur data grid view بهاد le bouton. عندنا bouton rechercher، كن chercher و به ب numéro CIN. par exemple، الى دخلنا le numéro و cliquer نا على bouton rechercher، فكيت afficher او لينا toutes les informations ديال le technicien. عندنا هاد le bouton كن modifier و بها، et هاد le bouton كن supprimer و بها من data grid view. Et voilà، هادو هما les tâches اللي زايدين عند le docteur. Voilà، هادشي اللي كان في هاد la vidéo. نتمنى يكون عجبكم ال projet. كان معكم عبد الرحيم عشقاسي، بسلامه.